ึ้นไปทราบอะไรคาถาถอนเกี่ยห้าเรื่องทำยังไงบ้างห้าเรื่องทำตอนงานบ้างจังที่พ่อพี่นี่พูดยุ่งมากนะยังไงไอ้พี่ทำแบบพี่เราทำแบบพี่รู้รู้ทอนพี่ตอนไหนไอ้ตอนห้าตอนที่นี่คือมีไงสามเป็นน้องของที่นี่คงมันดีนะนี่ใครรู้ก่อนถ้าไปที่ทำอะไรที่นี่หนึ่งโมงใครรู้ก่อนนี่จะมีบ้านจะได้ของพี่นะใครจะตอนฮะไอ้ตอนห้านั้นยืมไฟตามตามดูดูประมาณจับอะไรทำแบบนี้นะจังไรบ้างเวลาที่อันตรายชีวิตมันอันตรายนั่นในการบ้านนะเออบ้านนี่บ้านนี่บ้านนั่นคือสภาพแวดล้อมของปีตอนปัจจัยสูงของลูกคนของปีตอนห้าคืออัตเต้ว่าในเรื่องตอนห้างมันยิ่งโฆษณาโดนท้องนั่นมีก็เปลี่ยนแต่สัตว์โดนท้องแต่สัตว์ตัวตอนห้างมันก็เยอะเช่นลงเรื่องรูปคนปีตอนห้างแม้รูปแต่ปีตอนห้างเลยดีคือรูปคนปีเจ็ดเจ็ดสักหูเดี๋ยวเขาไอ้ใครปีเจ็ดเจ็ดสักหูเขาจะแก้ผ้าแล้วนี่ก่อนปีเจ็ดหนึ่งพันแล้วจัดต่างหายได้ชี้สภาวะกบใบตรังดังบ้านโดยแม่กันยินบุญทุจริตตึ๊บอาจฟื้นเอาจัดจะมาหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งนะปูคือลูกกระได้ชี้อารมณ์บ้านแม่กันจัดนั่งพาลาจัดได้กบไว้เติร์ดเมะบูนั่งเฟอร์อจัดจะไปนะดับเปลี่ยนนี่มั้งลูกคนมากรามตีมากรามดีป่ะตีมากรามได้ได้เติร์ดนะก็ปีเปียได้เติร์ดเนี่ยก็ปีเปียเนี่ยได้เติร์ดโลกหายทาโลกปตระได้เติร์ดโลกหะจะตั้งหลายเนี่ยได้ไหมใครนี่มั้งอะไรได้เตรียมโลหะทาโลกตระได้ชีสพิวะกอบใบเตยแม่กินเย็นเพื่อเอาเจ็ดฉบับนี่นะฮะตอนละแม่กินเย็นกาลังอรหัตสตาปฏิแม่สักตีกิมิแม่ปัญญากาลงสตาปฏิแม่สักตีกิมิแม่นาคิมิแม่กาลังเรือหัดแม่กาลังบ้านนับเปียนนั่งอายเตยจัดนั่งดังบางจ้ะเติบยังอายเคยมันว่าตอนนั้นนั่นคือยินในยมในบทเปลี่ยนเนี้ยนับเปลี่ยนนะจะในกรณ์ปลายลดประโยชน์ขณะจำนายอายนับเปลี่ยนนางรีเปลี่ยนทันนับเปลี่ยนนะเปลี่ยนทันนับเปลี่ยนแบบว่าแต่ใจโลกหายนับเปลี่ยนนอนแต่ท่าจะนับเปลี่ยนมีขันตาตาปรุพันเปลี่ยนนะสังขาตายะจะพิจารณาปรุคือวินะโลกตระสังขาตังจะตกมากระยินในนะสัจจิกาตาแปลงมากระพละพลานะมารมณะพูตังได้จิอารมณ์ลูกอมแม่กจัดดังลูกพอลจัดตั้งไล่ได้เตยลูกหายท้าลูกกตระอันนั้นเปลี่ยนนั่นคือหายท้าลูกกตระอยู่ตอนนั้นเนื้อเปลี่ยนแล้วยังปูเปลี่ยนท้าลูกกตระทอมมาวิมีนเนี่ยบุญพอบุญนับเปลี่ยนเปลี่ยนมวยจังให้บางห้านั่นก็คือหายท้าเวียนลูกกตระได้ตอนนี้หายลูกกตระเวียนนั่งอ่ะหายลูกกตระนั่งจีสเพียแวะกอบไปเติร์ดแม่กินเย็นดังบางหรือก็ยิ่งแปลงแบบได้เติร์ดดังจุ๊บดอยแม่กินเย็นกับบ้านไหนเติร์ดแม่กินเย็นดังนึงดังดอยแม่กินเย็นบ้านดูที่นี่นะก่อนนำไปทราบเลยจะแปลเติร์ดแม่กินเย็นดังจะแปลดังดอยยี่ยุดมีในท่านับเปียนได้ช่วยท่านจะลบกตระนั่งอ่ะวิอาดังดอยแม่กินเย็น
ok và tôi bên đang tới vì miền nếu chưa nội dung lấy đại bạch anh nói thì cha lục ao biển thành là biển hiểu lắm ok và tôi bên đang tới là biển nó miền bao nhiêu giá miền bây giờ đòi bảy giá gì nè biển thà bảy giá nhé đòi hai biển hai con tính miền hai cao rồi mày giờ hành còn thư gì hai ta vì đôi hai cao mình tới ta vì mình chỉ hai cao nha có mắng thư ở rừng nông tế vậy thư hai thái đó ở việt đăng ở còn ở việt đăng khác chứ là việt bò thì dài không thì nít mày dưng ở miền nam chạy prai thì prai tròn luôn thà bò thì dài đấy còn tại việt bò thì dài ở đây là không phải sao mà lấy việt thà bò thì dài vậy nè còn là đôi ca hai đôi ca thư chỉ hai thái vô đấy và biết chưa ông mà lấy dương về im mùi thà mấy ba mẹ nè thưa ai về còn hạt hạt tinh tinh cá lá nè hạt tinh tinh chẳng vì sao lại hạt phải dài vậy chẳng có ba phi phải dài vậy thì phải là hạt tổ đại vấn đấy hạt nó mềm đặc nặng hạt đi dương đi thà hạt nó căng nó ấy trong luôn chẳng kể được đấy vì con chỉ một phen đang đáp ra vị trí hạt thưa ai con vị trí hạt hạt ở dương vô bàn dư bán biệt tại hạt hạt nó cứ miền tha à lấy dương giấy biệt ông mà là trong giấy tha nó biên bà cô đòi bỏ giải mày gì vậy chẳng bà cô đòi bỏ giải nhưng quỷ và ta biệt bỏ giải nó dương bảo vô vô lên vô đấy không trong cặp bông giấy biệt thả bỏ giải nó bị miền này thả mạnh ba nỉ giấy chi bị giặc mai từ từ biệt thả đòi bỏ giải giải nó thì người ta còn hạt hạt còn thưa ấy cho hai hai ta á chứ mà pô chỉ hai hai đó men hai cao đấy nè vì con là chỉ hai hai đang bay đang ở miền đông vì khơi cao đó thà vì miền tây đó vô đó anh ấy hai cái sao lại hai ta bạn bây giờ toàn mát vô cho bác khi nào vô lại nhưng cho bác chỉ là tha to nghe đòi bò dài đòi bò dài rồi ấy chứ và ta bị bò dài nhưng mà vô này sao lại của biệt bò dài mà mắt nó nhìn đây bạn dài dài nó nhìn đây cho anh à phải là hai thom mà đang có hai và mù lạc có ban phải tha ca ác thị vai có ban phải tha nây om có ban thế nây om nây viên nây mình trọng vô đấy còn ta biệt thật bao nhiêu này dây biệt thật là biệt mấy như ông dùng này mình thật nếu dùng đây mà biệt là biệt thật nghĩa là hai thật là biệt nâng rồi chỉ thoa hơi khó tí tân hà hai vị trí ả rõm rồi bỏ mẹ nâng phát đấy đấy còn chỉ ả rõm bỏ mẹ nâng phát hai chiếc luôn có trạng thiệt hai trực đăng ban đòi mẹ cả nhiên tại phần đấy tôi là mẹ cả nhiên nâng cao đáng tớp còn dây phát là nhiên của đời sao ấy ta mẹ cả nhiên cao phát là ô tô mình tích cả toàn à chứ ba hả đấy bác chân phong phong viên toàn này chân viên này tha bịa than là biên đó ngà cứ chía thấy cái muốn bảo rằng rất trả lời ai này dùng để bịa tha nó biên khá dân ở dưới biên là biên lúc có lúc khăn tăng hai vậy lúc khăn tăng hai nị khăn tăng hai biên là tăng hai tài vậy lúc bà tha biên thân là biên nó cứ chia sợ phía vẹn để rùi phật bị tăng hay là tăng hai nó biên thả rùi phật bị tăng hai nó lúc trong hai anh tha biên thân là biên nó vì màu bị biên nị bộ nó biên à toàn đấy anh đi nước lục rạp lục hai ba tháng phải thở rút thở thế chẳng mà lục đạo lại thành khăn tạ tạ lục như vậy thì cả rút thở toàn mát ni khăn tạ đấy phải thở rút thở chia thò mà chia để rút thở phí toàn hà mấy lục thở rút thở phí toàn hà lục thở rút thở phí ở quay để cái hai thở viên nặng và ta ở viên nặng nó mà toàn hà
hay ở Việt Nam nó phía xa mai phải cái gì phải là trương chạy xe được lắm trương chạy xe nó cứ xây cái tân hà sắp ngay sang lưu tưởng ông rút rất đời tân hà rút rất đời tân hà chắc ạ phía vẹt thoa để rút phát biển nâng nè đúng toàn hai thằng là biển lấy sắp phía vẹt thoa để rút rút biển nâng hai thằng đớp biển toàn ấy rừng thông tập bằng này và tới lúc chạm thêm tiền than được biển nâng dương ai đăng ban nhỉ mày dương ai đăng nó biến nó vi chi aroma rồi bao nhẽ nó phao chạy cho bác nó biến chi aroma ghế còn ai chi aroma này cãi còn ai đăng gì chi aroma rồi mẹ phải chất nó phao lẽ chất ta thương mấy đồng bây ba ăn chi aroma rồi bao mẹ phải chất nó phao lẽ chất to thì đăng nói thưa ở chạy cho bác nói bằng nhá đại ca này cái nóng mẹ phải chất thế to đấy lúc con nó chạm thẻ môi chân chân như vô thì dùng đây tiền tiền cho bạn á bông ok chân mến miền đây tha to là dương sắp khai nó dương đây sao nó tiền nó tiền nó rương nó lơ cô thế phần tay con này dương kết ở vị trí đâu về tới vị trí rương đôi chìa say nam vui dương từ đo say chân cô hai hay vị trí đo mềm rồi tới đời tân há ở đâu thì giờ đấy tới đời luôn phải dừng trong bán nó tới cả còn nó chặt đam tí cứ đa kịch lời viện bản toán chứ nhưng còn là vô rồi chụp ảnh há vì thần biến nó miền này chẳng trong dừng tới đo mình đo thấy tới vô là tới giờ giờ bán rồi vậy để dừng tới đó mấy nó biến nó tê vậy để dừng tới thua cát mẹ cái chặt cái này mẹ cái chặt cát ô tô một tích tăng nó biến này toàn là cái lưu viên này trọng này toàn á vâng ok và tôi bình đẳng lột thàn đập biến và bố chỉ hát hai tự và bố chỉ hát hai đem sao lại hát bố đói bó rồi giải bạc rồi giải dến bởi vậy đói bó rồi giải mình nên tất nhiên đang sự thiêu và tạo cái tham bởi vậy đói sự thiêu vậy bất lạc nào hầu như như thế mũi cứ xong tệ lại cái này xong tệ ra được ngọc nếu chỉ lạc cái nào thì chỉ tộc lạc cái nào còn tiền còn đồng tiền miền lạc cái nào nè đồng tiền ở miền hai chợ thì ở miền và tòa thàn hai hai miền tại hai chợ ở miền hai đại từ thưa ở đồng tiền cao được chợ kia nước ở miền này còn đồng tiền mình men chía ok mình men chía xong cả tạ thua thì vì chia ăn xong cả tạ thua vì ăn cao trung hai đó nè ắt cả pru bị chạy nam mà tạ tài, vấn đề chất dương, cả pru bị chạy nam mũi tạ tài, cả Obama tha đam bay ở trong Berlin cả, như vậy cả, đó là miền công sở ấy, à công sở nó bị triệt đôi chỉ hạt chất, hiểu bán? Nơi dương này thạc khơi, đó là miền rùa, rồng, tra cá, lư, tra cá, ấy hồ hai chân tử, vô này sao mình sẽ cai chân tử? Tôi thưa tôi không chặt tít lư cái đó là mình thưa tôi chặt thảm mưa tiếng vợ cười nhỉ chẳng ngờ đấy tay bên là biến vợ miền hạt nam mũi chít đầm bay ở việt cao thì toàn án miền tây hạt ngài đôi giày kia a ca đây dương chụp bán phi vân nia nó cứ chơi hạt ngài phi vân nia từ mẹ chặt trong bị bắt sơn a lang tới từ đó mẹ chặt cả đó bán đăng lên bên là biến toàn đấy chẳng bị phát sanh á, bị chia hai chết bỏ mẹ cái chết, chia hai chết đấy. Tòa chấm ra bị phát sanh á, ban ban mẹ cái chết. Tòa chấm ra sanh thạ ban mẹ cái chết đây. À thế. Lúc ôn thời samathi là chuyện nhảy đá chết. Xây chỉ tu samathi bật, xây chỉ tu bị phát sanh. Chạy như đá chết, đá giả lấy đá chết. Thế. Tại làm lao dương ở riêng là nó đá chết. Ở riêng là bị thua mặt mê chạy đá. Chẳng lúc ôn bài chấm ra về là gì. Rồi những đắng ấy, về là dương từng quy. Nếu bây giờ chất ngọc sẽ dựa đa tố ế cả tạ sử mạ thị đó bây bánh nha khơi nhà toàn tha ra thua đúng không á chất dương mình cả nực kỳ tư chẳng hạn kỳ tư hay việc luật tư vinh đó hay à bánh nha nó tạm toàn đăng tự ọ đa ru mùi sử tệ vì tư chung mùi sử mạ thị có tất cả sử tệ tư chung mùi à bánh nha nó có tất cả sử tệ tư chung mùi vì bác sử mạng đó nè chẳng là chẳng dương mưa khơi nhà xong thay thua nó mà xong thay thua chết chết sạch
xong hạ thôi càng lột càng lột thế chẳng hay là phê dân từng quý thua chẳng mà nhân tay nền dây cho mình bên quả để sai nè để tập quả để bát thì phần này bỏ chua là cho nó trong nâng rút nặng rút nặng này tới trăm tha cứ con dây ấy quả đang tha sẽ xong tha được thua con này đăng ấy cao phổ tay thằng bố đăng ấy con là lưu tay mũi con thì tha tới tay cuối tôi sọc hay ban mũi tiết ban sừng rùm như vậy mà nè vô tha mình dây chán mình rồi vừa rồi vô bên đăng ấy thành nhà đứa nó nhom dây nhom bây giờ nhom dây đấy nhom sọt sọt cắt con này buôn của man chăn đo buôn chăn hai chân từng quỳ thọ những như vô lập bản năng hãy cho bản năng mỏng tha vì chẳng ta ăn đắng không xuống không sợ mặt hạ dây phát ra anh ấy cả hai sự mà thị từng quỳ sự mà thị nó thì bảo kiện anh đại chứ chẳng hạn bằng prai pi meditation nâng chúng ta yên prai tha cam mặt tham có thấy cam tham mẹ anh ấy cái prai sự mà thị còn vô lại anh cho nói trong này ta lấy dương clear, ta phê dương viên nó sẽ phê vẽ dương clear rồi bộ. Rồi, chẳng lên giờ làm tam kia, chẳng mang trong thời gian tới bắt đấy, bắt để bắt cái bắt bắt đấy, cục lời cái ao bắt để bắt nó, cô mau này kêu về nó quan ở miền tây bị vô lại nữa, mày đấy, ập vô lại cập vô, nà là mệt, để chẳng dư còn ập đăng chứ mà lại dương mà xem mà bậc cao năng ban cho mình meditation sẽ tới dương trời lùm ắt đầm bay chỉ cứ gọi quát quay tới ăn quỳ bà ai à, vô mà quay dương riêng chỉ mê riêng hai hai này chẳng vô bán á ok chẳng ba cô lại hai hai ở xua kết xua trăm thả nó tiên đó thì phía bác mình là mùi đi tại ba cô lại hai hai ở xua kết xua trăm nhìn phía nha cái hai thả xa u ba thì xe xa nập tiên là thiệt nâng an u ba thì xe xa nập tiên là thiệt xa u ba thì xe xa nập tiên là thiệt nâng cứ mình này thả vì nơi miên khăn u ba tiên là khăn tiệt xa u ba thì xe xa nâng vì nơi miền ốc khăn để xe để mình toán ok rùm lý mà như hai rùm lý khăn đi chân tận dương toàn khác dương ban mẹ chất ban của bạch ra ron nơi bên ban à tua chất anh hát tầm mẹ hát tầm lưng chìa bạch ra ron cả thấy chìa sao ta chìa sạc cả tia nhé dương ai mong để dương trong tâm bạch nạp biến dương do chất nó trào bạc dương đấy trong dương trong thơ ca mới bạch nạp biến dương chỗ đấy người ta mà lấy cái hai thằng châu thả lạc phao sầm áp bạch rồi có người ta mai hai châu phao sầm áp bạch sao lại thả lạc sầm áp bạch đấy rồi đấy cho đứa biết đấy bà anh ấy cái hai châu lúc biết mai đã thì vấn đề thả lạc sầm áp bạch đấy nước phải thả cá đòi trốn đói phao là chật rồi biết thả thả lạc phải thả phao là chật sầm áp bạch đấy phải thả đòi trốn thế và ta đã phê dương dĩ chỉ bị ra mai dương ở chùa đáp tháp chỗ kho của mà bạn thay mà tiện mà bạn đẹp đẹp là chỗ luôn chuẩn mà tăng tiền vô đây biết tháp thật lạ sao mà bạn tệ nó nghe này tháp đo prom đó kho là chật biết thật đo prom đây kho là chật nghe này tháp ấy vô à kho là chật nó mọc ra Obama trả lời bong trong đam bài chất đã bong từ ra ra nó đã chật đấy kì ai chỉ lúc hết chất ai chỉ cục sau là chất thế vì ai chẳng ổn bình nâng và xin mà bọn mình chê tần à đam bài đòi chê tần à kết tha đam bài thua chẳng hành đập kê lô ngày ngày ấy cái ngày bọn phái rưu còn ngày ấy chẳng hồ hai chẳng rưu còn đam bài dịch chăm nhạc tất ổn nâng không nông lại nấc cục sau là chất nhạc đào tú hay cả nhàng cài dưỡng ai cũng nói ta thứ là cả ta đam bài chất thả anh thiên si trong ở chung anh đâu ấy anh ấy tua lố hẹ cho nè đào tua thế chân mau nó bờ đường dây dây tiệt tha nít kia hai tiệt tha đo rôm đo chặt nặng bàn này lô khẹ sama bàn tay hai bàn tay kia ăn prao tiệt nè thấy nhá
thế bị sa mạc bạn nghe này chưa chứ mình đây tha bịa thả đo prom bịa tha là sa mạc bạn cho họ sa mạc bạn đó mình miền đây thì dùng từ châu không nông tê cứ miền đây tha mình thường luôn tiền cứ miền đây tha màu nông dùng của công tại prai chặt nông vô lấy vô cho bạn đấy prai phần lại phần là chặt nông nằm bay tăng nơi trên đất tiền cùng mẹ cái chặt cao cao mà đo về luôn bạn ơi chân nằm bay ở đăng trên đất tiền mà đo tiết cứ dỡ dỡ ấy cái dỡ bịa dỡ phần là chặt nông mà prai hai à ca để vô phần là chân nông mà prai vì sao phải chạy cái khó thì hai tháp phần lại sẽ nắp bắt đấy vô này nghe vô này đó hai ở ở chân nghe vô này. Tại vì muốn nói sắp bị phần là sẽ nắp bắt nó đôi cái đôi mình này thật to tại chỗ vì tại chạy tại chỗ mấy nó đó đấy phần kia chỉ tu phần là chân sẽ nắp bắt đấy phải thay cao pro cá chỗ đỏ chẳng hay bằng mày nhưng hay chỗ khó hay thay sự khác biệt tạm bật tới khi chỗ từ cắn cá chỗ từ cắn khó là chặt tuấn biết thằng cá chỗ từ cắn khó là chặt không tin gì vậy vì ta ở phương pháp thay dương trả khó là chặt tuấn á vô khó là chặt nó mọc ra ra dương mình tên ra của sao là chặt tiết còn mình trả trả luôn phải chặt cùng trả tu sạch chặt cùng trả dương trả khó lẽ chết còn mà nữa hãy đòi pra pha là chết nữa ạ à rom rồi pha là chết vì miền tận đập biển còn nữa vì ở miền ấy thế tại bỏ ạ rom rồi bỏ pha là chết miền đông bài này miền ạ rom rồi bỏ luôn lại miền bài sang bài đông bài này khi ạ rom về thế này vừa lại chúng ta dừng riêng thôi dừng anh vô là việc cái lương tí những thứ ở dương vị mẹ là đấy chắc clean sọc chắc dương ta ơi ta clean vô là bán này bảo vô là việc thạp hò đức lục tí xin hai chỗ hò sử mạ bạc mình này tham mau nâng kỳ dốc hò là chắc một bạc ở sử dụng sử dụng toán á chăng bị thành nếp biến năng bà cô chỉ hai hai các vị biến, tại pi tê cứ nếp biến đại là sao qua tiền là khăn nên nếp biến đại ở miền qua tiền là khăn tiền miền này tha mày miền này tha nếp biến là dương mình toàn slap nếp prapra chỉ vật thông na được prapra hoàn ông ma lấy prasama cốt phong trạch đằng thọ tăng tỷ có màn thế nào phải chôn mát màn màn trạch đằng thọ sai pram ấy mang nhóm chẳng cho ai ok chẳng à, đi chỉ sang prang thời tục cái gì cái giá ở mũi chứ nào nè chẳng nó bê lại bằng sai sắp prang và xa đại prang xa mà xa một bằng trung sai thua nó mà mau đại bằng không sai thua nó cứ bê lại sai thua nó mình nên prang phá là chật đi được nữa ra cam mà chặt đôi dưỡng ta chưa kể được giả chặt thế rồi đó khơi sắt đó là dây tốc tại phòng tại nơi không cùng long sai sập ra thám à mau để bọn trong sập ra cai bọn trong vô trên được biên chia rắm bọn ra phá là chặt toàn nữa anh không biết prof sát đây không biết sát chia rắm này mong trong sọc luôn ai sọc tại sọc luôn ai không thì mình mới sọc đôi à mới sát thì đôi rồi bọc cương chọc chuẩn bị đôi dương sắp ngày đấy để sọc sạt lâu thằng ấy thay tôi là miền gì là mẹ đấy tôi miền làm sao mẹ sọc bằng hết chẳng thể cứ sọc cái hai người ria sọc hả nên là thay ở miền cương à mi cương sai mong ná đá chỉ cương chọc chuẩn bị đồng bay chỉ phải chạy ở dương sọc thì cho nên chân phong para pha là chật nó cứ đằng đằng tiền vô bán ok chẳng ba này dây lạ cái nạn thiệt chẳng thì sao thoa cái hai thà xạ ụp xạ ụp ba thì sẽ xạ nớp pin nạn thiệt nớp pin và pin nắng
chiên là biên đáy miên khăn này là vô bán đó bê bỏ ông rùm lốt khăn ốc khăn tờ lì trong như thế bê chọc tệ bê chọc tệ tờ khoa chọc tệ chặt cả là chọc tệ chặt bọc ràng hón cứ chọc trong chọc tệ ọt mình vừa một bà này sẵn thị còn đó chẳng hỏi bán chìm ọt đăng tờ nà vì ọc là anh tờ bán ấy vô thô miên mên tên miên tập miên là mát buồn chỗ bà à chọc tệ chặt cả thòm ná ta chọc tệ hát vừa một bà này sẵn thị với nhá chứ anh ọc là anh tờ bán sao là mùi nè chẳng hỏi bán cái hai tháng nấp biên tờ nấp biên à chọc tệ nâng hỏi coi bì chọc tệ nâng cứ nấp biên nằm nhạc chẳng hỏi bán cái hai tháng ạc nụ bà thì xây dạng nấp biên á thiền còn đấy cứ ăn miên khăn kia thì ọc khăn này toán chứ bà hay bỏ rừng nâng nhóm còn dễ chẳng đo này tại còn khăn đòn dễ chẳng đo chẳng đo lưu tìm mưa ăn sợ chẳng mẹ này sắp lực tìm mưa sợ chẳng bà thế lực tìm bì chẳng bà thích lực tìm bây chẳng bà thích đặt hai bây buồn đó tới chẳng bà lực clear đấy nở bao rong chú bà hết dồi bàn tràn nở pê để dồi tràn nó việc bắt cua gì đấy bắt cua ngựa ngựa cứ ả à bếch chỉ hồ tu bà nhà bị phứ dồi lấy chắc mà anh không dễ trả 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 thôn ấy ở trả cam được tràn thì trả cam này nên ông bạn này sai nhưng thiệt là bây giờ bố bà chăng nó cả lại sọt à chăng hay không chăng sọt có bị nâng đạp trả nên ở trong mà bịa kỳ tha ấy ai cột chạy nâng là chạy đào thần tâm nên ta rùi thế ta đào thần tâm nên cứ bà cứ ta rùi mà rồi bọn vô lên này thông niêm dân chìa dù chôn vây cái bông phân nâng vây bông chạp ảm hay bà chạp trời trong bỏ lõ cứ là ồn tại bà chạp cái này non để cho mà cái này khóc đặt ngà vào đầu dù học anh tông vì chính vì giúp anh nâng tới cái rù anh than chân anh ấy ngọt chẳng hạn nhóm nó nàng bọn chạp miền này và bọn chạp chùi nó ở bàn tờ riêng hay tại chẳng vay ấy mà tìm phụ bia cái nó cro cho nó ai kia chọn tờ rụt nha cái này chọn tờ tê kia chọn tờ mấy căng kia chọn ấy anh chọn tờ phụ bia một rượu thì chọn tờ bà tê đại cro là hiểu hàm đó là mất thẹm mà nè thế ta là bà dọn rồi này cái điều nhóm thật thật riêng ấy ông ta phụ bia à bây giờ cái ọt nên giấy nhóm cả nó lên ai đấy chèo lên tận chồng ọt nên giấy mất nước hai tập tiền đấy ạ chẳng hỏi nó mới hai thằng tiền này cái thằng mày cầm riêng trận riêng ông lấy euro càng như thế rồi trong tay đấy nâng trận tại đòn mòn nít tụ bay than là vô là bách cho mà nhung thơ thì hơi rõ ngay bên này vô lịch tại tụ bay ăn này vô ngay cao kinh vô thả để mà nhung thơ đó cua có ôn lang máu chặt đam mơ vô mà đang thầu lại chân ta bằng đồ nặng một phòng sự lại tại máu nó thế nào vô lắm dễ vô lắm cái phải vô mình đăng mặt đăng lại thả đi xây phong không tái dương là bây giờ kia đăng toàn là dương bắt đầu kì đập biệt ngay rồi thì mới vô tới mặt đăng đầu chấn mạnh quật không được bơm chân như anh đăng đăng sọt mà thì là đăng vô mà thứ ấy hè đăng sọt không sọt sao chắc mà như thế thà mà bây giờ mình đã vô mình đã vô đã mà liền là thừa là và sân chỉ vô là đương nhiên bắt gặp thẩm nhiên bình trao sang này và tay khuôn này để trong nạn lơi nó vừa vô là năng ăn vô sao tao nói ăn vô làm đang thấy bao cái này ông tôi đang ngay vào mày này bởi vô đôi dương cặp nhom cặp phong bởi vô thằng đập pin đang say hay chập ba đập pan đang á có quá khơi lại rằng ta còn đang đang ta ơi cứ đang mấy bom được bom say lụa tà rồi xin lụa đầu bom này ta thưa ta riêng xe chân còn bên đây đang làm đang bị dạo nè nè chân ok chẳng mà biết tha dương trên đền dây biết tha nập biên bảo cô đòi bò dài bị bò dài mình tên nhưng anh luôn mình đây thắng mạch bật bật xây kế bằng hai thập bò dài chẳng bò dài cần anh dây chỉ hai anh mình sạp ba vậy chứ chỉ hai tới ở mình sạp ba tham mình pi chưa nữa
cái gì sắc upa thì sẽ sắc nạp tiền là thiệt muối nâng anupa thì sẽ sắc nạp tiền là thiệt muối toán nghe chưa bạn ạ nghe đã tê chán sợ khi bà táo ấy cảm thấy thầm tiệm và lấy tiệm nên mắt hàng đặc biệt năng ấy bà cô nói sợ khi vậy đi tới mũi cụt được đấy hai bà đi thật bà cô nói ca là nặng và dài gì nè thế ca là nặng và dài gì nè bà cô nói hai karena pada hai này apa ya ya ini pada hai bapu je hai hai nien pi tu upa di sa upa di saya sana pi nakit neng anu upa di saya sana pi nakit hai apa ya sa upa di saya sana pi nakit sa ang pada hai mien kan mien upa di nakhan de lau jual ban dal anu upa di saya sana at mien ah upa di nakhan nanti jual ban nepi nakrap kerap jauh te thơ thơ ca tâm đà bạn ta chọn ban nập biên màu ná ban màu nè pro khuôn ấy miên à software năng đập prai chọn giờ đây dương miên à tê lên đập cho chị chia chọn prai màu ná còn dương anh prai của bán prai của bạn cô dương nằm miên khánh dương hai prai được càng nghiệp gì được đấy ôm mà là lấy dương plasmas của ông sầm đại phó của ông miên prai họ là chân sầm đại nè prai à tê prai cái này giá trận đại miếng cạo ná chía thiệt thế bằng đây chỉ vì cha trên mà cào phải vô thoa dữ nữa cứ ăn miếng prá phải là chặt tiền vô bán đó là bằng trong sọc ruột luôn bằng trong sầm ra miếng đập tiền chia rõm để ngọc sọc nó bán bằng prá phải lẽ chặt để hai tháp giảm lại hai sầm là sầm áp bát tại phao sầm áp bát sao biết dương vô biết phao sầm áp bát xây nhà này coi con á được không? Rồi tôi mục tiết có đôi khi nên là đấy rồi có cái gì đâu cái gì nó nơi miên là tiến bấy tập thể tiện đó là cà rạ bầu pu là cà rạ mà nơi dương miên là cà rạ xinh xinh này mà đấy hộp mà là giống như là cà rạ chở cha nâng chiều tập thể là cà rạ lập ôn mẹ cà rạ sụt tôn bóng trái mẹ cà rạ chỉ nè lưu kla chỉ nè rù vi vì chứ vì mẹ cà rạ chẳng vì thằng đập biến mẹ ta môi ta đá lắm ta bà cô đòi cà rạ bảo vệ mẹ nè chỉ lạc cà nạ bảo vệ chỉ rút bài phong bảo vệ chỉ cà rạ bảo vệ mẹ bảy cứ cái hai tha sâu bị cái này xuân nhà mấy xuân nhà ta lại hai tháng xuân nhà nhà tặng phim sập hiêu vậy để sâu sập hiêu vậy sâu sâu nâng mấy sâu tật tê chân đôi để dương vô sâu sâu tí cái này sâu tí tầm à vô bán chân ba thì dây là cà rạ vì sâu vì ảo nè cái hai viên sâu sâu chia cà rạ mùi nhớ đấy sau nó cứ chia cà ra mà bay vào biển, bong sợi nó bớt sát, ngày nó mưa lại tới luôn, còn ngò sau như tạ nó biến dậy dậy nà này để xem bây giờ, nhưng mà ban sợi còn được lệch tới, chẳng đạp tam năng tới, nè, đạp tam năng tới vô lại.
Phụ thông là khăn là bao giờ nó tại đây rụp khăn bao giờ niềm khăn cái đấy. Vì tại anh ta bởi bởi tới chùm mùi nó rìa kẹt tô xạ mô hạ. Chẳng đọc về nập biên nâng về rụi phót tí à rụp khăn nâng niềm khăn nâng. Hay ta rụi phót bì niềm khăn nâng rụp xôn bì à rụp khăn nâng niềm khăn. Tại xôn bì niềm khăn rụp khăn nâng cái lấy thằng ốc về mình ta viên nơi chùm mùi à rụp khăn niềm khăn nâng. Cái lấy về mình chìa niềm khăn. Chẳng đó xôn bì ở nâng tới cái hai bia tha chia so nhật tạ nập biển toàn đấy cái hai cà rạ bao biển cà rạ tha xấu nó bị chia cà rạ ni mật tạ biển thành ni mật tạ chỉ tu tới dương tha cương ni mật cương sầm cọ sọp sọp lập đăng biển đấy ni mật sinh nhà sọp lập biển ni mật sinh nhà bởi vì biển ni mật sinh nhà thua rồi mà cái nào ni mật sinh nhà mình miền về miền tây miền về miền tây miền tươi miền tiên đôi dương nữa vì mình form chẳng biết ạ nhưng mà ta nâng được biến nâng phải thả ạ mình form ạ mình rút riêng thả chỉ là bỏ quên, chỉ là bỏ clay, chỉ là bỏ mình quên, mình clay sọc mà ấy chẳng thể vì ạ mình nhìn mất thì ạ mình tùm rồi nó ạ mình form thì chẳng hai ban cái hai thả ạ nhưng mà ta nâng biến toàn ạ à dương từ cô thành nập biên nó bị quẹt bàn đấy nập biên nó bị khay bàn đấy cô niệm mật biên niệm mật nó cứ sinh đại từ lửa phỏng trung trì có biết trung trì trung trì rút sẩn than niệm mật sanh nhà dương có lưu biên niệm mật sanh nhà cái ai cứ quẹt cứ khay à bây giờ qua là gì chân nập biên nó ao tha chia là bỏ quẹt rút cô chia là bỏ khay nó bỏ niệm nhớ bán chia cái hai than nập ạ nì mật tạ nập biên cứ phải một cái than nập biên nó chia sẻ phía với ăn miên phòng thì ăn miên nì mật sẽ nhà thì ăn miên tùm rồng thì toàn đấy kiệt bong khai mạng toàn đấy áp bánh tạ tiệp bản này hay tạ nó phải thá thì cái đấy bảo này đó áp bản này hay tạ phải thế mấy chia sự phi vật thoa đại vật ớt ca lao đời ca bảo thanh thì nè bản này hệ nó cứ mà đang tiệp bản này thì nè sắp tha bản này tạ phải mà vinh thá sẽ cái đấy bảo thanh nếu biến mình mới chia sẻ phía vẹn thôi đại trái Phật Thân đòi tâm là 2 tỷ dù nết dương Phật Thân đòi tâm 2 ba này trái phía Vipassana đại trị tu cổ xó cư mình ai tại Phật Thân đòi lưu phẹo bàn tỷ chẳng hai bàn kia hai tháng áp bánh hì tạng nếp biến cứ nập biến nâng ọt miến trâu ban và chia sẻ phía vẹn thôi mình đã mình cắt lăng đồ cạp rá thế nào thì toàn đất nâng hai chia ạ ca rạ bởi vì ạ ca rạ thì mỗi cứ ấy ghế sầu ạ ca rạ thì bí cứ ọt trông trì ạ ca rạ thì bấy cứ bạc thân à ọt cả bạc thân à đại tâm hả dù đấy tay bạc thân à đại chăn tiện bạc dù bác không nhé việc mai dùng ra việc bạc thân à đại tâm hả bất na đời chăn tiếc ai tự ruồi ai tự ruồi miền này thế mày bất na đời ru đâm bay ở bàn đập biến đến tua tá prai cổ sao lại chết chân vì cổ sao lại chết đấy vì bất na chỉ cổ sao lại này tôi thưa bất na hai cái năm về lấy vì bất na cả đó chết cả bông đời chúng ta vì bất na suy thập ở chăn tiếc thế cả chăn tiếc nó đã tua chi chi thập ở đây tiền thì mê thông môi tiền đấy bà ớt chăn tẹt tới chỉ bàn thua nâng phật bà cao tê tư chăm quý mơ xong khá thua cá lột nâng xua thác tới rồi đấy chăm quan thác chăm chọn dạy thật bà thân đòi chăn tẹt tại bịa bà nệ hệ tạ ní chỉ bịa đai xâm lai từ lứa lô kẹt cơ bán chăm viên mình mên chỉ thua đá cá lăng cừu lô kẹt thì bây giờ thua ra dù nấy toán á
Tôi nói bằng Vinh, nói bằng này bằng. À, xong mà chia bụi bẹt chắc chắc á. Bọn cô thân chia lại cái mềm mùi cho mùi khầy trong slide xin mua thay sọc cái gì cái nụ trong cái mơ đọc bằng bay nhẹ nà trang chìa trong trang chìa trong đọc bằng bay lô mùi cho mùi khầy khăn anh khăn thằng toàn á, toàn chứ bác á, chẳng nên chúng ta can vậy, ta đã nói kìa đấy. Sau đó một bánh thà ba cô đòi hát nó tiên thành pi thì hai đã xuôi dồn thì hai thà sao ba nó sẽ sẵn tiên là thiết đại mai dân hai thà nó tiên tấn rùa ăn ba thì sẽ sẵn tiên là thiết nó tiên cao kỳ sạp từ rồi đấy anh ấy cứ cô đòi hai thà cảm nát bây giờ diễn nè chặt lại đó là cô đòi akara là một phần tiên miền bầy già nập biến trong màn này rồi khai nó như phải là nập biến sâu nữa và nên hay giờ chẳng ai phải chạy cho bác nó lên tháng nập biến sâu cuộc sống của nó sâu từ tì à từ tì nữa từ tì sâu nó cứ ọt ọt bị ấy sâu bị ấy kì sâu bị khăn nó như vậy thôi đó nhớ bác à là chẳng vô tham miền vô tham miền này bóng từ spy rồi bác từ tì đấy cho mình sử dụng cụ mùi vật thua là bằng cụ tàn chiến tha cho bởi những bọn là biến sâu từ tê sáng là như từ rô rồi qua từ tê nó bị bạp dài ấy vừa qua từ tê sáng đó hả chẳng bạn à ăn chul mà bị phải bị gì đấy hay phải mình bạn bị chạy bạp kê sâu bị ấy chúng ta riêng nơi không biết không nè bỏ sâu sâu bị ấy bỏ sai sai bị ấy cái đã ông rồi chúng mình lấy chứ ngọt anh ấy prai bị sập mà thả sâu sau nhân tạo prai sâu sâu nâng bắt đầu sâu nâng mỏng sâu nâng rồi chẳng tất cả anh vô sự kia vậy bác than là tiền sâu ăn miên họ vô là ăn miên hộp chúng mình miên than lục tê na mỏ là tiền sâu tê tê nên nhủ đã chắc mà nuôi ta ngao tê nó đi vô ấy tức là anh ấy chọn tới mê này anh là miền hết là sọc sâu tê tỏ tê tha vì miền công này dây tha tê cái nào này dây tha tê cứ mới tha tê thế miền miền tại sọc mà giang thì sự vì vậy nên miền tại sọc mà giang cốt ăn miền rừng ấy miền tục nam mà ly làm tê tê hiểu đấy ta lưu bịa sọc này chọn tê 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 vậy mẹ nè ok chẳng cái hai thà sao như tạ nập biên à cả ra mới tiết cứ vì anh miền trung tri anh miền rụp bài sầm than than nập biên đang bị clay của quê từ so rồi của khmer nè anh miền thì mất sinh nhà nam mỗi sầm qua bàn tê vừa bán đó chẳng cái hai thà tha anh nhị mất tạ nập biên nữa hay khmer vẫn bị nhị mất mai dương nó viên nhìn đẹp xịn mai dương bên dây than nhị mật khơi nhị mật che nhị mật cho anh ông mày nhị mật tỷ năm mật là dương an vui vui tới chơi chơi nhìn nhị mật bịa nhị mật nó cứ bằng cao ở miền thành năm mật giảm lại nhị mật ở quay lại trời kia bằng cao thành nhị mật anh nhị mật này anh ấy nhị mật à mỗi năm mật ni
นิมิตตะอ่ะมวยเด็ดนิมิตตะเนี่ยฮะครบเนี่ยจังอาเปียนิมิตนี้คือปรายบังทางในปรายแท้ปรายตรงรุ่งปรายฟ้องปรายญาติคือฟ้องอันนี้คือนิมิตเด้อแต่นิมิตนี้มีในทางบังการว่าត្រូវគេបង្កើត บ่ดาแม่นที่ធ្វើឲ្យកើតឡើងថាហ្នឹងហើយបើយើងមិនអានថាមិនបែបនេះលោកសម្បត្តិនេះមិនអត់មិនចេះមិនចេះចោះទេអានយូរទៅយើងអត់ថាទៅមិនបានតែមែនអត់ទេខ្ញុំនិយាយមែនអត់ទេបាទហ្នឹងមកពីយើងចេះអត់បាទទៀតអាលើកម្មនិមិត្តកតិនិមិត្ត อากรรมนั้นวิจัยเหตุกรรมวิจัยเหตุได้คืนวิจัยฟอร์มได้คืนกรรมนั้นตอนนั้นเหตุ ปัญญาเหตุอะจะอะไรให้ทำปัญญาเหตุอะ ปัญหาเหตุนั้นแปลทาสิกดิปรารถนาคือสึกไหลนั้นสำได้ទៅលើទូលោភៈតែពាក្យមួយម៉ាត់ម៉ាត់ប៉ុណ្ណឹងពេលខ្លះក៏មិនមែនសំដៅលើលោភៈដែរពីពេលខ្លះក៏សំដៅទៅលើឆន្ទៈដែរប៉ុន្តែកន្លែងហ្នឹងកន្លែងពាក្យហ្នឹងគឺយកតែលោភៈទេព្រោះវាមានពាក្យអនិមិត្តមកហ្នឹងមានអបនិហេតតៈអញ្ចឹង អបនិហេតតានឹងប្រែថានៅពីនឹងឯងគឺអត់ត្រូវប្រាថ្នាបានដោយកើតឡើងបានដោយសារទួលោភៈឡើយតោះនេះតោះណាច្បាស់ច្បាស់ទេ จ้ะตรงนี้ទៀតចឹងចប់ហើយចប់នៅពៀនត្រឹមប៉ុណ្្នឹងតែយើងរៀនគាថាស្របចុងក្រោយគាថាកំក្រោយថាបត្យកាលើមុនយើងមិនមានរៀនបត្យហ្នឹងប្រែទៅពៀនដែរបត្យមជ្ឈត្តអចត្តមនុពៀនដែរអចន្តអនុពៀនដែរបត្យមជ្ឈត្តមចន្តអ អសង្កតៈមនុត្តរៈសិតតែឈ្មោះនិព្វាននឹងអសង្កតៈកណ្ដាលនិព្វានអនុត្តរៈកណ្ដាលនិព្វានលោកក៏ត្រាក់ធំនិព្វានណានិព្វានមិតិភិសន្តិវានមុតាមហេសយោមហេសយោនេះឈ្មោះព្រះប្រែអ្នកស្វែងនៅគុណធម៌អញ្ចឹងមហេសយោប្រែមិនប្រពុតហេប្រពុតអ្នកស្វែងនៅគុណដ៏ប្រ สาทั้งหลายนั่นเองนะรมัยปูลสาทั้งหลายได้รู้พ้นปีเวียนน่ะตามปะตามบัดบัดบัดบัดมือมือกลมมือก้นมือกลมเมื่อกลมมือกลายลูกอยู่จมไปบัดปีเวียนน่ะมุตตาเคยอ่ะ ហ្នឹងទៅមកវាបាត់ពាក្យវានៈមុតាល្បងទៅឡើងលើបងខ្ញុំចឹងកន្លែងនេះត្រូវបន្ថែមពាក្យថាដែលព្រះអង្គរួចផុតពីតណ្ហាដែលរួចផុតពីវានៈតែនេះប្រពុតអ្នកស្វែងរកនៅគុណដល់ប្រសើរទាំងឡាយគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គរួចផុតពីតណ្ហាហើយនេះ តែងតែពូលថារមែងពូលថាបាទតើវាយសមមកល្បងដែររួចផុតពីរួចផុតពីវានៈគឺតណ្ហាបាទពាកឈឺភ្នែកដល់ក
Thịt bong bong chúng rượu xua lục rú chúng rượu xua riêng ạ đấy. Riêng đấy không chúng rượu xua chả tích. Không trăng tờ riêng ấy chết thôi, rùi bái chết đấy. Rùi phát phí viên ạc tư tân hát. Rùi mê. Cô nợ bọt. Đại mình chật, mình chết chật. Mình chết chật, mình chết chật tệ. Cô nợ bọt đại mình chết chật. Bọt nó cứ nó tiền này. Mình miên ti bằng phật. Mình miên tìm phật đây là hồn. Đấy. Đại chia ác xong cho ta. Cứ khi ác xong cho ta mình nên nói. Ôn miên phật chay ná tạ tay đi ở ca tụ. Hay Anuttara. Anuttara nó phải là to phở ta. Cái tính sao vậy? Đo phở ta tha chia nập tiền. Thế. Lúc tay nập phô tương ơn tha chia nập tiền. Rùa hai đôi chân hồn. Tạ tha cốt tầng lai. ตถาคตารีเปรตถาคตนั้นตรงประกาศในปรมัตถิธัวถ้ามี 4 ประการคือจัตเจตสังรูปนับเปียตอนไหนให้ประกาศในปรมัตถิธัวประกาศในปรมัตถิธัวถ้ามี 4 dây mùi lộp hay rừng thống bà phải riêng tam xung bán nẹ nơi nó ai riêng tròn bàn nên là nơi sọc xa ấy ai cả nơi trôn nó không nâng tròn món của những chuyện được thấy chăng nẹ là đè mình bàn màu riêng tròn nơi nít cuộc xung nó ai lại bàn này riêng tròn mơ tam giật thơ nâng tới bà tròn đài xua xa nua bàn tiền hay lục tháp ăn trăm rồi nữa đó, tôi mà trúng. Trong mình đã chào vào trong được ôn tới khai đấy, cả đến năm tết. Với những subscribe YouTube năm nay, của YouTube đã từ miền list như là miền miền lồng đập đôi à Facebook như thế. Những subscribe rất mười tám. Bác. Thôi. Miền dây trong ông ta còn là cái cô nè đạ vào trong bình môn máu nè cắt to nó bia thế mà những phong thơ ra thì mày chui cái cản chui cái thọt là cái ngày gói tới cái mình đang mấy cái tê tia ai cái sáng kẹt ở xong một cái xong vô nhóm vô bao nhóm muốn ta cặp để thật tại trong thư YouTube anh nhóm ạ nhóm ra tha dương đã bao dương đại cả channel chân tới toàn bên nhóm kia lấy hỏi ai sáng rồi rồi chân anh nó cà riêng nó bình nhà sáng bị bắt ai cái sáng nó ngọt tự YouTube nó gọi là miền là Gmail hôm nay miền Gmail nó subscribe các bạn này và sắp tới ai cũng mới download tam mà nó mới tam và nâng vị ai nhận được trái ok chẳng vô lắm nè còn cái con là sọc một với thá luôn sọc thá sấy để plasma sọc thá thành được biến cứ bọt bọt nó cứ mệt bọt nè bọt nó cứ tu bật đèn để chỉ chúa pizza và lấy hai cực từng năng được biến vì thập bát tẹt nữa đây mình chơi sợ đây mình chơi ngọt vậy thôi ra làm chơi ngọt mình miên tim mình khót mình miên chậm này nhà mũi đây cứ miên thế chia à xong cái tạ thoa chia thoa đá cả là miên trap mình miên là nhà mũi từ thời việt cả chia thoa đó phải xa cay chia thoa đó tây cột để nhận xoay rồi nó còn đường láng hai ưu việt hai chia một tỷ toàn đất hai bang guitar tiền đời xa thành chân hai, pro thành chân hai ban chi, và put prata tha cốt tăng lái nữa, bộ cô lại hai luôn ai tha chi tha tha cả tàu, tha tha cả tạ nữa, tha cốt nữa, pro nơi bo ra mặt tập hoàn tham như tập buôn vẫn đang ngó hay, lấy như thế này, vô lấy, là na trong một tháng tiền tập ban này, đời chúng bắt thông mình chết với miên tập buôn đang bỏ miên mình tệ, chết chết thì ta rú, nó pin, ba hết. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
prayo lu paun đặc viên nạp một ta là như vậy bài kiện viên nạp một ta đại lục phật tình mấy mấy nè prai chân khóc chân sông paramano pa paramanu anu manu anh đang cứ là ắt cày vấn đề bịa bịa tha parama nâng mình men prai là ắt đi prai tha ắt prai trụt hiểu đấy ắt thạ nâng prai tha vây để dựng đăng ban anh na đăng ban bên kia ắt thạ hiểu ở vây để dựng sùng đăng nói bảnh nhà ban bật bật hơi ắt prai trụt pi sụp hiệp đào tiêu tụ bây dựng đăng còn nơi tập bản nâng mà đăng còn nơi tập bản nâng anh nên cái hai tháp paramattha, yếu bị bỏ mà đó, bị paramattha đó, lấy ông mà chặt, viên miên sập vậy, tại môi cốt cứ đằng nào á, rõ, vậy đấy, tụi bây nào bị chia sao rồi cơ, cái mình rồi cơ đó, có vì nơi tập prai pro chỉ tiếp tiếp đám bàn cái hai người tháp paramattha, thế, à vậy thì những đằng tháp bị tập prai pro thế này, tập prai pro thường chậm, mình miên sập vậy, cao lột đấy. Mình nên thật lạc cả nạ bao vi dạng mấy cứ bình nâng chắc. Toàn mát. Tại anh dây thật vì anh ca lốt thế. Tại vì ca máu vì ta sẽ đăng nạ rõ. Dù lấy. Kê thật sắc được nền là vì anh ra cứu bí dập hiếp bao vi cứ nâng ở phải anh chắc thế. Hai vì mình lạc cả nạ thường qua môi môi bao vi tiết đối lô phẹt cứ chẳng bảo. Mấy đấy. Lúc bà nạ lạc cả nạ. Chân tôi bay lô phẹt năng. Cát cái đấy mình cát cái đấy bà cát láng người ta ta chóng bà cát nâng hông sần nan và ăn cái này ta chóng bà sạch cái này ta chóng bà rối cái này ta chóng bà ôi ta cát anh đang hai bà cái hai thập bạ mà đòi sao vừa ăn prai pi sập tiên đạo mình prai thật ăn thế đấy không dây đừng ăn rừng xây nam mơ khơi nữa bà ta để nẹ prai môn rừng còn xây dây cái prai máu đắng hay không đắng đấy đòi sao chạy ta prai sman chạy tập prai smart mấy đời xa sờ bò nước mưa khơi nói nè còn non nè prai thấy parama được bị paramano ấy nó được xe anh nó bị paramano xe paramano để prai thở ắt nó ba nó không nên parama sa chạ còn là sa chạ nó bật bật đây mình prai luôn parama thua thua đây mình prai luôn hiểu nè bị parama nó như prai thở đỏ tiệt xa tại à phá sao bị thả phá sao không tí ní mến phá sao nói cun tiền lai đôi miên xây la thích cun miên cha kẹt cun miên sử má thích cun phá nha cun thị vì chí ca phá sao đôi sử tiếp tha mình phá sử cha ký sử phí vậy đào mở vị bị phá sao nó mình đánh chậm dù lần mình phải phụ chẳng hãy bán nói không phí sao và lấy bán mình chạy chạy cho bác ổn tâm máu apari vi tạc tạc cứ ọt vấp bỏ ra thế biết thả ổn đông để biết bạc mạng lúc thay lúc phải dùl thả mà nâng biết thả ổn đông nâng cứ mình bài phụ ổn đông nâng bài thả mình bài phụ mình mến từ bài thả bỏ xa đời côn chè côn cho ọt thế lù phẹt ra xa đời côn miền xây la thì côn miền trà kẹ côn mấy ta ăn ta thì dùl đấy chân cứ bị ổn đông để lột ra nó ra tập viện nó như tay chân bạn làm mạng nó như tay tha bà rong mai như hai bà rong một cao bà rong một chạy xa đà chỉ bị lơ đầm cá và tay bị nó bị nông thì ta áp bị phòng đi cứ ở ai tay tha còn xa đòi quân chẳng là anh trong ban thì đòi vua đòi sạc đấy anh mẹ ban đi cứ ổn đông không thấy tay tha bỏ mình bỏ ta nó cứ mình tay luôn toán nhưng mơ mơ sau khi vẽ buồn nó bị tay thua vì sự kiện đau vào vía trai pru đây tôi bây giờ đang cái đây mình đang cái đấy vì nơi ta ăn trai pru hay ta phải cao nó làm gì nhà mách tương chân mẹ này chú bà hả bọn chú bà nữ chú bà thật bà nâng ba này lụt đồn đá chung xây mùi tiết nó rừng bao vi đi hả vì chạy thức ca hàng rừng bao vi nhưng chạy ta chọn ở Việt Đạch này các và chọn ở ta đạch miền trọp khăng pe nâng của bạn chư đời xa ta miền trọp chân nâng lui đã tận kia cho ta nào bạn đã mày này chẳng có miền trang pe miền mà rôm rôm đấy
chẳng kia tha nó ỏi chẳng dựng bật và chọc rụp bạc bò địch hát đòi nhập biệt đối với bác này tích lời đến chọc nó ha chọc rụp nè chọc dừng khoai cục rẻ muối giờ chỗ ăn là chọc ấy ít tệ em tham ăn ta sang hết rụp bạc bị kia cố niêm mạc chặt thô bà chê tù niêm prai mày gọi ở miền Tây, Tây mới thà rùa bạc vị phi, rùa bạc sang cả hạ vị phi, cá vị phi lủng ất pi, cá rùa rùa pi rùa nâng nơi thân ông cặp pi áp bị thâm mặt sang cả hạ, ni ấy đại chia bò đi chạy, chia bò đi chạy pi cổ muôi, đại miền Trung một thà rùa bạc sang hạ vị phi nâng ấy chọc sập đục, y tệ nâng cứ chọc bò đi bầu, đó. Ok, ba nó được không? Chào dừng phai cùng trẻ một tích. Chào chọc. Nâng hai dừng bằng to. Nên mình tít kia tha. Bằng tích là bọc bọc trẻ thông mấy. Chào chọc đầm bậy. Thu đại cho nó chừng. Bồn lại. Đoàn xa thông mấy tất cả bán. Phụt thê yô khá lý tao tô sao phụt thô. Khá mẹ tơ ta mẹ mai thoa mê yô khá. Tô sao tham mô tham tô ta sang thế yo kha li tao tô sao sang cô tham tô tăng mẹ mang chọc và hãy chọc